on väravsul valmis ja nüüd on juba Infonetil teine võimalus. Kruklopp uuesti. Nüüd apia ja seis on 1-0. No ei läinud palju info. Räägitud, Topper läheb oma kohale. Ära ning vile on kõlanud nurgalööki Infonetile. Tomas Jan hästi tuleb värava peale. Ja kõik. Sünnipäeva ei saanud tähistada Transi vastu. Mängimisega vähemalt mitte. Võitu küll. Pall värava alla ja nüüd on lahti ja pall võrgus. Ja Piah lööb sealt ära ühe tagasi. Ja Telesi